Awe te anochi ku nos tur aki den apart di lo kòrda kon dushi nos a pasa ku e músika di Doble R, tambe nos lo siña un poko mas di e profundidat di kada letra ku genio Rignald Recordino a sa di pone riba papel den su bida. Mi manera e reakshonnan a bini di sala, mi a sinti masha bon mes, den e sentido ku maya prueba ku e sala a komprondé kompletamente kiko mi a splika di doble R pero tambe ku e sala a biba ke kos i a bai bèk den nan mes eksperensia ku piesanan di doble R manera Boy Pousa un manera a bisa mi tende un kos aki. Mi ta bai tur e fiestanan di doblere, baila tur e piestanan ei, pero nunka mi para ketu ta kiko e ta kanta, ki e ta bisa. Anto e di awo el a realisá ku un ta kos di balia so e kos ta ta, ta un kos di skucha tambe. Loke a pasa ta ku doble su komposishonnan foi kuminsamentu, foi kuminsamentu a interesá mi. A base su kontenido e ta skibi materialnan ku ta hala ku a hala mi atenshon fo'i trinta promé ku 30 aña pasá. E men promé ku nan hasi 15 aña komo banda ya kaba mi tabata interesá den su obranan. Anto e piesa ku a pone mi realisá su grandesa ta ora el a skibi e piesa riba Nanzi ku a manda invitá kompa Nanzi for di Afrika bin Kòrsou i nan a laga mi bai siguié mas tantu pasobra mi ta hopi interesá den historia, historia di sklabitut, kiko a pasa ku nos hendenan. Anto esei a pone mi bai fiha mas riba dje, pero despues e kantidat di komposishonnan ku e ta papia riba situashonnan di Kòrsou, situashonnan di hende, e mensahenan ku e ta duna, e proverbionan ku e ta usa, e dichonan, ke men e manera ku e ta filosofia ku un tema, eseinan ta impreshoná mi, a pone ku mi bai bai mas dip den ta kiko ta kondusié i kon e ta influensiá hende. Esei tambe mi a tabata parti di mi investigashon, kon e ta influensiá hende. Anto mas bien fo'i djesei mi ta purba saka tambe afó ki tipo di hende e ta. Ya, pero nunka mi no a profundisá kuné mes riba e parti ei, pero sigur sigur e ta un hende hopi interesante, hopi interesante. Ku e obra Redologia, Redologia, ku bo bisa tambe Redulogia, e ta atvertí tur hende pa keda leu fo'i redu. Otro atvertensia di Nicodino ta pa keda leu ora bo topa un buriku bon siá den mondi, pasobra ta su doño el a kabe menta bo. Ami ta kere, mi no por buska esei bon, mi no por buska esei bon, pasobra tin piesa di doble ku ami ta haña magestral ku otro hende no, otro hende ta bisa no, un otro nan ta gusta. Pero ami den su obranan mi ta kere Tula Warda ku Shell Wel Wel ta ta dos piesa vooral Shell, e manera ku el a analisa Shell ta un ta tur aspektonan di abuso ku Shell a hasi el a mishi ku nan. Anto esei ta hopi impreshonante Shell Wel Wel ku Tula. Mi ta kere doblere kaminda el a yega. Awor aki mi ta kalkulá ku e lo ta spera ku un dia pueblo lo komprondé su mensahenan, no solamente a balia su mensahenan, pero komprondé ta kiko e ta ke men fe dje ten. Pasobra e el a komponé masha hopi piesa, anto mi ta kalkulá. Mi tambe tin gana di sa si kiko e mes tin den su kabes pa futuro. Anto kiko e mes ta verwagt di su obranan? Pasobra ora bo traha un obra, lans'é, mand'é den publisidat, bo ke p'e hasi su trabou. Bo ke p'e obra, e mensahe ku bo tin den dje, bo ke p'e yega. Anto, ya, ta bon pa 24 ora bai seka dje. Entrevist'é pa sa e pide. So mi tambe tin gana di sa. El a touch tur ritmo. Ora mi a papia di genero musical mi ta ke men ora e traha un piesa el a skibié anto e ta bai pensa ta un bolero ta bon pa mi usa kinan of un montuno of un wals of un dansa asini e ta skohe pasobra e genero musical ke usa mester yuda Carga e contenido dje pieza. Ke men hasta esey e por bisa bo, no, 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 e pieza no, wals e mester ta. Pasobra ta e wals ta papia e co cu ami a skibi. Ke men ta hopi completo meneer y ta. Mi ta kere cu nos mester realisa cu bou di nos tin hopi cos grandi y hopi hende grandi, magnifico, mes tanto cu ta tin den e bukinan. Ku nos kolonisadó a pone nos siña di hende djafó. Tin sufisiente kos di nos mes pa nos siña i plama nan pa mundu. Esei nos tin ku hasi. Buki ku ta kontené 500 di su kanshonnan. 500. Anto e buki aki ta un collector's item unda ku e lo tin e ta kombiná e buki huntu ku un usb stick ku tur e 500 kanshonnan ariba dje, pero tambe kombiná ku e letranan, areglonan i informashonnan musikal di su obranan. Sí, mi ta toka perkushon. Mi instrument Ku m'a kuminsá toka nobo nobo ta barí, mi wende tambu. Despues mi a toka chapi, enton mi a sigui toka chapi semper mi bida. Pero mi ta komponé. Mi ta komponé fo'i aña diesnuebe shete tres mi ta komponé te awor aki kasi tur aña tin material. Mi género ta tambu. Ban kuminsá awe, e ta bisa. E ta para pa pas den tur kas.